Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fi dinihi man istafahu minal ulama. Zayyana ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisulaha wal ulama wa ja'alahum kawaqiba yahtadi bihim kulla dalin fi halaqi zulami wal juhala. Faddalahum bi anwa'il karamat. Minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadiru ma badalu tabdila. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sayyidil mursalin wa khatamil anbiya wa ala alihi wa ashabihi. Qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz, innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, udhkuru mahasina mautakum. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib ahlul baitil mustafa. Bubuhan pian satu persatu, namun tidak mengurangi ta'zim kami dan takrim kami kepada bubuhan pian seberataan. Dan para hadirin hadirat yang telah berhadir memenuhi undangan kami di tempat ini, di sini ulun dan banpian mengabulkan hajat kami, mendoakan beli hidup beliau Jaddina Kiai Ja'far bin Kiai Haji Muhammad Nazir. Beliau dilahirkan di Kampung Balimau, Hulu Sungai Selatan Kandangan, tanggal 13 Syawal 1334 hari Selasa, tepat jam 2 siang. Beliau adalah anak ke-6 dari Maulana Syekh Al-Alimul Fadil Kiai Haji Muhammad Nazir, juga seorang tokoh ulama yang kenamaan di Balimau Kandangan. Kalau mengingat ketokohan ayah beliau di Balimau, Haji Muhammad Nazir seorang alim ulama yang menyusun kembali kitab tauhid yang bernama Tuhfatur Raghibin yang berbahasa Arab, kemudian diterjemahkan ke dalam kitab yang berbahasa Melayu, sehingga membantu para orang yang ingin belajar tauhid dan ilmu agama lainnya. Selain itu, beliau Kiai Haji Muhammad Nazir juga menyusun kitab Mujarabat besar yang berbahasa Arab ke dalam kitab berbahasa Melayu dengan tulisan tangan memakai tinta dawat. Syekh Al-Mukarram Kiai Haji Ja'far sejak kecil disekolahkan oleh ayah beliau di Martapura, di Darussalam, dan juga beliau mengaji di dalam pagar bersama 3 orang saudara beliau, Kiai Haji Abdurrahman dan Kiai Haji Sulaiman. Bertiga saudara telah menjadi ulim ulama. Kiai Ja'far selain mengaji ilmu agama di pondok, beliau juga mengaji duduk dengan seorang ulama kenamaan. Pertama beliau mengaji kepada Kiai Haji Ismail Khatib, dan setelah wafat Kiai Haji Ismail, beliau menyambung mengaji dengan Kiai Haji Zainal Ilmi di dalam pagar. Yang dikaji adalah ilmu-ilmu agama seperti kitab hikam, Ad-Durr Nafis, tafsir Al-Quran, tafsir hadis, ilmu nahu saraf, dan mengaji kitab Mujarabat yang diwariskan oleh ayah beliau. Memang betapa berat perjuangan beliau dalam menuntut ilmu. Berbagai halangan dan rintangan yang sulit beliau hadapi dengan sabar dan disertai dengan nasihat-nasihat guru beliau. Guru beliau yang banyak memberikan nasihat kerohanian di bidang ilmu tasawuf adalah hubungan keluarga dengan ayah beliau. Setelah beberapa lama mondok di Martapura dan dirasa sudah cukup ilmu yang dipelajari serta telah mendapat doa restu ridho untuk pulang ke kampung,
Al-Mukarram Kiai Haji Zainal Ilmi dengan ikhlas memberikan izin pulang kepada Guru Ja'far yang menjadi murid dan keponakan beliau sendiri. Setibanya di kampung Balimau, Kiai Ja'far mengamalkan ilmu-ilmu agama yang telah beliau peroleh dari Pondok Darussalam, dan yang beliau selalu ingat pesan-pesan nasihat angah beliau Kiai Haji Zainal Ilmi agar selalu rajin melaksanakan apa yang diajarkan di dalam kitab hikam Ad-Durrun Nafis, karena untuk mencapai derajat wilayah dan kewalian terdapat di sana. Setelah beberapa lama di Balimau, Guru Ja'far berpindah tempat ke pengurus dalam. Sebelumnya beliau tinggal pernah di Mandumai, kemudian hijrah ke pengurus dalam dan mengadakan pengajian kitab di rumah beliau sendiri. Mulai saat itu sudah banyak orang-orang belajar, tua muda, laki-laki, perempuan, dan ada yang datang dari jauh karena ingin sekali ikut mengaji. Mereka pada umumnya mengaji fikih, tauhid, tasawuf, fardu ain. Selain datang untuk mengaji, ada juga ingin minta didoakan agar anaknya pintar dan patuh pada orang tua. Selain itu ada lagi yang punya masalah seperti ada berkelahi dengan orang. Pernah datang kepada beliau Al-Mukarram Guru Ja'far, seorang pemuda bersama dengan ayahnya untuk minta dirajahkan dan dibuatkan batsal. Beliau bersedia menerima tamu, tidak pandang bulu, tua muda, fakir miskin, fakir atau miskin tidak beda. Isi ini sesuai sekali dengan sifat tabiat beliau sebagai ulama panutan di masyarakat. Kehidupan beliau sungguh sangat sederhana, suka menolong kepada siapa saja, tak pandang bulu, siapapun beliau layani dengan ramah dan tamah. Pernah terjadi di suatu zaman, yaitu terjadi peristiwa 2 hari raya Idul Fitri. Orang-orang datang ke tempat beliau untuk menanyakan hal tersebut. Bagaimana menurut Pian Kai tentang 2 kali hari raya ini? Karena di sini masyhurnya Guru Ja'far di Kiau Kai, ya kan, menemui. Beliau menjelaskan kepada orang-orang yang datang bahwa kita sebagai rakyat punya yang memimpin di atas. Kita ikuti saja penentuan mereka. Kita mau mengamalkan hadis Nabi, ujar Sidin. Namun Sidin tidak berani berkomentar dan berpendapat macam-macam. Dikhawatirkan kalau salah. Itulah sifat tawaduk Sidin yang merupakan ciri khas kealiman pribadi Sidin. Pernah juga orang bertanya kepada Sidin tentang malam Lailatul Qadar, yaitu tentang ciri-cirinya. Maka Sidin jawab sesuai apa yang ada di dalam kitab, dan orang itu pun puas mendengarkan keterangan beliau. Pernah beliau bercerita kepada murid-murid tentang pengalaman beliau di waktu masih mengaji di kampung dalam pagar Martapura. Kiai Zainal Ilmi waktu itu di bulan Rajab, di mana orang-orang ramai sekali mengadakan acara peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW. Guru Sidin, Guru Zainal Ilmi diminta untuk berceramah dan bertablik di rumah salah satu penduduk yang tidak terlalu jauh dari Martapura. Kemudian beliau berangkat menuju tempat yang dimaksud. Beliau Guru Zainal Ilmi berceramah dihadiri banyak orang. Setelah selesai lalu pulanglah beliau berdua dengan Guru Ja'far mengayuh jukung lewat sungai menuju pulau, sungai yang ada di dalam pagar. Di tengah sungai beliau mendapat halangan, yaitu Sungai Pampan dengan banyaknya batang rumbia dan ilung. Guru Ja'far sudah berusaha dengan sekuat tenaga mengayuh jukung, namun sia-sia saja. Maka Tuan Guru Kiai Zainal Ilmi mengayuh kembali, baru dapat melewati halangan tersebut karena Guru Zainal Ilmi makin karomah di waktu hidup beliau. Jadina Kiai Ja'far beliau telah wafatnya beliau tanggal 8 Zulqa'dah, dan pada hari ini telah kita adakan wafat haul beliau yang ke-28. Mudah-mudahan Allah rahmati beliau, tinggikan derajat beliau, dan kita semua mudah-mudahan dikumpulkan bersama orang-orang yang dicintai Allah Subhanahu wa taala.